Klei dliê đưm êkei alah hŏng mô̆ ênang jăk. Đưm đă êlâo dih, amâo yơh sa čô ung alah snăk, ƀiădah ñu mâo mô̆ ênang jăk êdi, djăp mta bruă anuă agơ̆ hơăi yơh đru ñu. Dơ̆ng mơ̆ng phŭn dôk mbĭt, ung ñu knŏng thâo pĭt, tơdah êpa knŏng gŭ huă mă. Leh anăn lŏ nao pĭt, bi hăt hăng lĕ ăt mô̆ mơh nao pĕ mkra brei. Mô̆ ñu jing sa čô mniê ênang jăk yơh, răng kriê ung jăk êdi, gơ̆ kăn tuôm blŭ ăl lei kơ ung ñu. Djăp mta hdră mnơ̆ng gơ̆ sơăi yơh ngă kyuadah gơ̆ mpŭ kơ ung. Tơl truh kơ ƀah knap gơ̆ kăn thâo bi duah mnơ̆ng ƀơ̆ng lei. Mâo sa hruê gơ̆ brei mâo êma peh che leh anăn sa ruăt hăt čiăng blŭ hrăm hŏng ung gơ̆. Ơ adei pap mñai, ơ ayŏng khăp hơiêng, sang drei ƀuôn knap amâo dŏ blei mnia ôh, dưi mơh hĕ ih nao đru kâo khăt djuh leh anăn dlai lăn, msĕ si phung arăng dưi mơh hĕ, hĭn anei hlăk dôk ya arăng rah pla. Ơ lah, dah snăn ih brei yơh mnơ̆ng ƀơ̆ng kơ kâo, kâo srăng nao yơh. Ih duah yơh kyâo hŏng jông kơ kâo. Ơ dah, lui kâo kgŭ ưm brei mnơ̆ng ƀơ̆ng leh anăn jông kơ ih. Snăn yơh mô̆ ñu kgŭ ưm brei mnơ̆ng ƀơ̆ng leh anăn jông kơ ung ñu. Ti lei ung ñu pĭt hĕ êla yơh truh kơ yang hruê ƀlĕ. Bi mô̆ ñu lĕ amâo jhŏng iêu ung ñu kgŭ ôh, kyuanăn gơ̆ dôk guôn yơh tơl truh ñu kgŭ pĭt. Sui ƀiă kơ anăn, ung ñu kgŭ pĭt yơh, gơ̆ nao ba hĕ êa kơ ñu păč ƀô̆ mta. Êlâo kơ nao gơ̆ ba hăt hŏng mnơ̆ng ƀơ̆ng leh anăn mnơ̆ng yua. Ơ, dah ih prăp miêt mprăp bi sang yơh hŏ, kâo nao duah djuh hlăm kmrơ̆ng. Ơ dah, ayŏng nao yơh. Luh liê prpŭn hơi, ƀuh roh čĭp đei kŏ đa čôl tơ knông prei rŏk čhư. Leh anăn ñu lui mô̆ ñu ti sang, ñu nao yơh anăn. Truh hlăm krah kmrơ̆ng ñu ƀuh anak kyâo dưi êđăp. Ñu lui hĕ mnơ̆ng ƀơ̆ng hŏng jông ñu ti kơiêng. Leh anăn đih hĕ yơh ti gŭ anak kyâo. Leh anăn blŭ hĕ hjăn ñu. Dhan anei kâo mă mkra kjŭp, dhan anei kâo mă mkra grăn jông, dhan anei kâo mă mkra grăn gă, dhan anei kâo mă mkra djuh. Na, anei yơh gơ̆, gơ̆ ênŭm leh yơh anei. Leh ñu êpa, ñu kgŭ huă yơh anăn, leh anăn huă ñu lŏ nao đih, lŏ blŭ hjăn mơh. Dhan anei kâo mă mkra kjŭp, dhan anei kâo mă mkra grăn jông, dhan anei kâo mă mkra grăn gă, dhan anei kâo mă mkra djuh. Na, anei yơh gơ̆, gơ̆ ênŭm leh yơh anei. Truh kơ tlam, ñu nao wĭt ti sang, anăn mô̆ ñu ƀuh yơh ung ñu wĭt, gơ̆ drông yơh ñu. Keh, wĭt leh hĕ ayŏng? Anăn yơh gơ̆ mă mnơ̆ng ñu dôk djă pioh hĕ, leh anăn mă êa rao jơ̆ng kơ ñu. Si ngă bruă khăt kyâo ơ ayŏng? Ti lei ka jač ôh dôk êmô lah, kâo mĭn lŏ nao mgi jăk hĭn. Kâo lŏ nao dlăng sa bliư̆. Snăn yơh truh kơ aguah hruê êdei, ñu lŏ nao mŭt hlăm kmrơ̆ng anăn dơ̆ng. Ăt ñu nao ti ana kyâo anăn mơh. Leh sui ƀiă ti anăn ñu truh yơh, ñu đih hĕ yơh leh anăn blŭ ăt msĕ si hruê êlâo anăn mơh. Dhan anei kâo mă mkra kjŭp, dhan anei kâo mă mkra grăn jông, Dha anei kâo mă mkra grăn gă. Dha anei kâo mă mkra djuh. Phung yang dôk hlăm ana kyâo anăn hmư̆ yơh ñu blŭ snăn, digơ̆ huĭ ñu khăt hĕ ana kyâo anăn, luč hĕ anôk digơ̆ dôk leh anăn digơ̆ mĭn. Ƀŭ roh. Buih, êkei hloh anei, ñu čiăng khăt ana kyâo drei dih duh. Si drei lŏ ngă anei? Ơ lŏ, dah kâo mdjiê yơh êkei anei, tơdah ñu khăt ana kyâo drei dôk. Snăn yơh truh kơ aguah hruê êdei, ñu lŏ nao ti kmrơ̆ng msĕ si yang đar. Anăn yơh phung yang hlue gơ̆ čiăng bi mdjiê gơ̆, mmông gơ̆ dôk êbat wĭt. Hlue gơ̆ truh ti sang, anăn yơh phung yang ƀuh mô̆ ñu dôk rao jơ̆ng kơ ñu. Ih wĭt leh hĕ ayŏng, măn mơh ayŏng hĕ? Mă bruă suaĭ mơh hĕ ayŏng? Dôk mâo lah, kâo mĭn lŏ nao mgi jăk hĭn. Kâo lŏ nao dlăng sa blư̆, kyuadah ana kyâo kâo dôk ruah. Ƀuh mô̆ ñu ênang jăk êdi, si drei thâo mdjiê êkei anei. Dlăng digơ̆ knap mñai mơh. Ơ lŏ, dah snăn si drei lŏ ngă anei? Dah snăn drei wĭt wĕ yơh. Kyuadah dlăng mô̆ ñu ênang êdi, anăn yơh phung yang anăn amâo lŏ čiăng mdjiê ôh ñu, anăn phung yang pap hĕ kơ ñu. Leh truh kơ hruê êdei, êkei alah lŏ nao hlăm kmrơ̆ng anăn, ăt dôk ti ana kyâo anăn, leh anăn lŏ blŭ msĕ yang đar anăn mơh. Dha anei kâo mă mkra kjŭp, dha anei kâo mă mkra grăn jông, dha anei kâo mă mkra grăn gă, dha anei kâo mă mkra djuh. Năng ai ñu khăt yơh mdjiê, drei amâo thâo lŏ dôk kriêp ôh yơh anei. Dah snăn drei lŏ akâo lăng kơ ñu. Ơ lŏ, dah snăn drei lŏ akâo lăng kơ ñu. Ơ, kâo ư mơh. Leh truh ƀiă tlam kơ anăn, ñu nao wĭt ti sang, mô̆ ñu drông msĕ si yang đar mơh, leh rao jơ̆ng kơ ñu. Ơ êkei alah dih, ih amâo dưi khăt ôh ana kyâo anăn. Ana kyâo anăn jing ana kyâo hmei dôk. Ơ, amâo dưi ôh. Aguah mgi kâo nao khăt yơh ana kyâo anăn. Ƀuh aguah mgi ñu nao khăt yơh êdi. Anăn yơh phung yang huĭ snăk, kyuanăn digơ̆ hưn anôk mdăp mah jia. Phung yang anăn huĭ êdi, anăn digơ̆ lŏ wĭt êmuh ñu. Dah snăn hmei hưn kơ ih anôk mâo mah jia. Dah snăn dŭm bĭt anôk ih brei kơ kâo thâo? Hmei brei kơ ih thâo dua bĭt anôk. Dah snăn kâo amâo ư ôh, dah pă bĭt anôk kâo ư mơh. Leh anăn brei kâo ksiêm dlăng êlâo. Ơ, dưi mơh, ƀiădah ana kyâo anăn ih amâo dưi khăt ôh, ana kyâo anăn anôk hmei dôk, snăn đuč yơh. Dah snăn kâo amâo lŏ nao khăt ôh aguah mgi. Leh anăn hruê anei kâo nao mă mah jia anăn dah. Dah snăn ih nao mă yơh, kâo hưn brei anôk mah jia anăn. Snăn yơh hruê anăn digơ̆ đĭ êdeh êmô nao mă mah jia anôk phung yang mtrâo anăn. Hlăm pă bĭt anôk ñu nao, anăn dua čô ung mô̆ diñu tlâo hruê nao mă mah jia, bŏ hĕ êdeh yơh anăn. Leh anăn mô̆ ñu brei hĕ hip pioh hĕ mah jia anăn, amâo brei arăng ƀuh ôh, đa đa hĕ digơ̆ nao mnia. Snăn diñu jing phung mdrŏng sah yơh, leh anăn digơ̆ đru hĕ phung ƀun ƀin knap mñai. Snăn yơh mah jia jing mô̆ ñu hơăi yơh djă kyuadah gơ̆ thâo djă pioh răng kriê.